Seja bem-vindo a mais um vídeo do canal Crespa pelo Mundo. Como é que você está? Tudo bem? Hoje nosso destino é a cidade de Paulo Afonso, na Bahia. Paulo Afonso é uma cidade que impressiona pela força da natureza e pela importância da sua história para o Nordeste brasileiro. A cidade ela foi fundada oficialmente no dia 28 de julho de 1958. A cidade ela cresceu às margens do Rio São Francisco. A sua grande destaque nacional foi com a chegada da Companhia Hidro Elétrica do São Francisco à cidade, dando assim o título de a capital da energia. Além da sua importância histórica, Paulo Afonso também encanta pelas paisagens únicas e pelos pontos turísticos inesquecíveis aqui da cidade. Dentre eles estão o Complexo Hidroelétrico de Paulo Afonso, a CHESF, os cânions de São Francisco e a famosa Ponte Dom Pedro, que pela ponte você tem uma bela vista da cidade, tendo de plano de fundo a uma das construções da CHESF. Outro lugar muito encantador aqui na cidade é a Praça das Mangueiras. A praça ela é perfeita para passeios tranquilos e para sentir o clima acolhedor. A praça ela fica localizada bem no centro da cidade, tá? Já para quem ama uma aventura, ter o maior contato com a natureza, eu recomendo os passeios do catamarã. O passeio é realizado pelos cânions. Visitar Paulo Afonso é muito mais do que conhecer a cidade. Aí você vai poder sentir a força do Nordeste em cada detalhe. Você pode ouvir histórias que nasceram aqui às margens do Rio São Francisco. Você contempla paisagens que parecem pinturas e percebe o quanto aqui a natureza e o desenvolvimento podem coexistir de forma tão grandiosa, certinho? Quem chegar aqui à cidade vai encontrar mais do que turismo. Vai encontrar emoção, cultura, beleza e uma energia difícil de explicar. É uma cidade que acolhe, surpreende e faz qualquer visitante querer voltar. Algumas cidades, elas são apenas destino, tá? Mas Paulo Afonso é daquelas cidades que transformam em lembranças para a vida inteira. É uma cidade que, particularmente, eu amo e recomendo muito a sua visita. Aqui a gente está no Belvedere, tá? É outro ponto turístico aqui da cidade que traz uma paz, um sossego maravilhoso para quem visita. Então, recomendo a você. Venha conhecer esse pedacinho aqui do Nordeste. Fica já na divisa com os estados da Bahia e Sergipe, certo? Bom, eu fico por aqui e você continue aí apreciando, conhecendo um pouco mais de Paulo Afonso. E antes de sair do vídeo, não se esqueça, tá? Se você não for inscrito, se inscreva aqui no canal, curta, comente, deixe o seu like aqui no vídeo, certo? Cheiro e até o próximo vídeo. She moves like a map with no borders, a whisper caught in the wind. I see her boots at the corner cafe, with a notebook and a grin. She's chasing skies I've never named, while I stay in my lane. But something in the way she moves keeps pulling at my chain. Oh, traveler, you can't. Oportunidade a nossa viagem? Bom, mas antes de começarmos o dia de hoje, me diz aí, o que é que você está achando do vídeo? Tá gostando? E aí, você já conhecia Paulo Afonso? Se não, ou se sim, e aí, deixa aqui nos comentários qual é a sua opinião, tá? Bom, estou aqui, já na espera já de sair já para o próximo local atrativo, certo? E claro, vou mostrar tudo para você, ok? Ah, e outra coisa,
Antes de continuar o vídeo, quero saber de você. Você já segue a gente lá no Instagram? Caso não, vou deixar aqui embaixo, tá? O endereço lá do Instagram. Siga, porque tudo é postado lá em primeira mão, antes de vir aqui para o YouTube, certo? Vamos lá para a nossa aventura do dia? She moves like a map with no borders, a whisper caught in the wind. I see her boots at the corner cafe, with a notebook and a grin. She's chasing skies I've never named, while I stay in my lane. But something in the way she moves keeps pulling at my chain. Oh, traveler, you carry the sun in your stride, leaving behind what I hold inside. If I don't ask your name today, I may never get the chance to walk beside your wandering dance. She hums a tune I've never heard, in languages I can't speak. She writes down cities on her wrist, and dreams she'll never keep. I sip my coffee, miss my cue, still anchored by my fear. But time rolls on like open roads, and soon she won't be here. Oh, traveler, you carry the sun in your stride, leaving behind what I hold inside. If I don't ask your name today, I may never get the chance to walk beside your wandering dance. Maybe next year in Madrid, or on some quiet mountain ridge, I'll see you turn and I'll be brave. But what if courage comes too late? Oh, traveler, the world is your open gate, and I just stood afraid of fate. If I don't take that step today, you'll vanish with the train, and I'll never see your smile again. She moves like a map with no borders, a whisper caught in the wind. I see her boots at the corner cafe, with a notebook and a grin. She's chasing skies I've never named, while I stay in my lane. But something in the way she moves keeps pulling
to walk beside your wandering dance. She hums a tune I've never heard in languages I can't speak. She writes down cities on her wrist and dreams she'll never keep. I sip my coffee, miss my cue, still anchored by my fear. But time rolls on like open roads, and soon she won't be here. Oh, traveler, you carry the sun in your stride, leaving behind what I hold inside. If I don't ask your name today, I may never get the chance to walk beside your wandering dance. Maybe next year in Madrid, or on some quiet mountain ridge, I'll see you turn and I'll be brave. But what if courage comes too late? Oh, traveler, the world is your open gate, and I just stood afraid of fate. If I don't take that step today, you'll vanish with the train, and I'll never see your smile again. She moves like a map with no borders, a whisper caught in the wind. I see her boots at the corner cafe, with a notebook and a grin. She's chasing skies I've never named, while I stay in my lane. But something in the way she moves keeps pulling at my chain. Oh, traveler, you carry the sun in your stride, leaving behind. Aqui onde a gente tá aqui é na a ponte Dom Pedro, tá? Aí aqui, ó, aqui você tá vendo é a usina aqui de Paulo Afonso, tá? Ó, e aqui, né, toda a estrutura pela parte de baixo da ponte. She hums a tune I've never heard in languages I can't speak. She writes down cities on her wrist and dreams she'll never keep. I sip my coffee, miss my cue, still anchored by my fear. But time rolls on like open roads, and soon she won't be here. Oh, traveler, you carry the sun in your stride,